Akcja! No popiluj, połącz prędzej, no połącz! No nie zaś tak ostro. No, Dziupy można, jeszcze Jeszcze normalnie raz, go tak normalnie. Połóż, idemy. akcja! No połącz, popiluj, idziemy. Już idę! Ty, a ta taśma mam wziąć? Akcja! No popiluj, połącz. Ta taśma wziąć? Ta taśma wziąć? Nie. Nie no, Akcja! nie bierz tej taśmy. Czekaj, nie zabieraj. No połącz, idziemy. Czekaj, chodź tu jeszcze raz, bo ja tu miałem prześwietlone, wiesz? Proszę do wody, nie powtarzaj. Czekaj, nie zabieraj. Akcja! Czekaj. No, słów. Akcja! Czekaj, nie zabieraj. No połącz. Jak być, no, akcja! Nie zamykajcie tej bramy. Czekaj, nie zabieraj tej bramy. Połącz. Akcja! No co się rozciepał. No chyto ryby tam kaj my chytamy w tych samych miejscach. My umiemy nachytać, a on ja zawsze z pustym sakiem do dół. To To jest zły, no. No i teraz tylko akcja. To pier... No. Czekajcie, zrobimy inną. To chyba ten szalter ma zawalony, obejrzymy. Łożyska też szuszczą. Dobra, to... Dobra. Warsztat, proszę. Tak, panie kierowniku. No, ta lampa... Ja. To jest ta, co my w ten czas zdjęli, ja? Dobrze. Ale ona mo te ramię, tak, panie kierowniku? Dobrze. Tak? Do widzenia. Jego pierun szczelu. Jeszcze stąd, wiesz, że to mam ciągłość. Akcja. Warsztat, proszę. Tak, panie kierowniku. No, owszem, mamy ta lampa. Ja. To jest ta zdjęta przy bramie. Ja. Dobrze, oczywiście. Ale dzisiaj. Ale musi to być dzisiaj. Akcja. Czuję, że będziemy ta lampa wieszać. Koniec roboty z motorem. Akcja. Widziałeś? Dzisiaj się strażakowi zachciało, już to mamy robić. Akcja. Chłopie, no leca te piwo i ta kawa spuścić. Okej. Akcja. Czekaj, no. Weź mi się, nie? To weź ją ode mnie, jak nie... Tylko czekaj, ja już mam tu kad nastawiony, Dobra. Gienek, wiesz? Czekaj, Jork. Poszło kaś. Nie wiem, albo co kupić, albo łogolić cię poszło, nie wiem. Gienek, mieszkaniec północno-wschodniej Polski na 6 liter. Borol. Nie pasuje, bo ostatnio R. To Mazur. Nie, Mazur. No. Dobra, pieprz to, zawieraj ta... Akcja. Jork. Hej, Jork. Jorka nie ma. Jork poszło, albo co kupić, albo się ogolić. Gienek, No. mieszkaniec północno-wschodniej Polski na 5 liter. Gorol. Nie pasuje, bo ostatnio R. A to Mazur. Mazur. Dobra, zawieraj to. Zawieraj to. Słuchaj, szele trzeba spatrzeć. Ta lampa przykręcić. Tam 50 karuła przy tej lampie była, nie? Zazio. A kto?
Słuchaj, tam jakaś ślusarz był przy fajbanku, albo na fajbanku, albo pod fajbankiem, widział jak takie szele leżeć. To będzie gnał pasować. Dobra. Sypej płynie. Idę. Ja. Dobra, Chcesz amoloka? czekajcie. Akcja. A moloka, Gienek, zakurzysz? To niebezpieczne, no ale możemy. Słyszałeś? Ostatni widz o babie, co przyszła do doktora. Nie? Przyszła baba do doktora, wiesz, a doktor też baba. Słyszałeś? Nowy widz o babie, co przyszła do doktora. Nie? Ja? To słuchaj, przyszła baba do doktora, a doktor też baba. Akcja. Dobre. Dobre, ale on już ma broda, to jest stary widz. Słuchaj, albo przyłazi stara baba do doktora ze szybą w plecach. Doktor się pyta, co pani jest. A wiesz co ona pada? Nie. Szybowiec. Ja się, richtig śmieszne. Nie, czekaj. Akcja. To jest richtig śmieszne, wiesz. Ale nie to, że ten widz, bo ten widz już znów 100 lat temu, no ściemy, że śmieja, że takie widze z taką brodą godasz. Ale ja ci powiem nowy. O blondynce. Godek. Przyjechała blondynka autem do mechanika. Słyszałeś to? Nie, godek. Nie? I przyszła do tego mechanika i go do panie mechanik, nie ma pan kąska drotu, bo ja się zaczasła kluczyk w aucie, albo on tak trochę szyba rozsunięto i oby tam drut wraziła i by ten knefel wyciągła, nie? I tego on sobie myśli, obejrzyj se pierunie, blondynka, a taką mądrą, nie? Doł i kąsek drotu, no i poszła, ale dość chwila, nie ma padosynkowi takiemu węży, no co ona tam robi, pado, jak nie, to i tam pomóż, nie? A ten przylatuje, szefie, pójdźcie, wejrzyjcie sobie, no. A blondynka tam grzebie, próbuje, a drugo siedzi koło, na prawym siedzeniu i go do w lewo, w prawo. Dobra, słuchaj, weź teraz ten jego śmiech z tej strony. Tak, choćby cnoty nie było, żeby cnoty nie było widać, a jego śmiech możemy od cnoty nałożyć, bo on tego ma pełno. O pierwie. Dobre. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.